Белек кимге жақпасын? Остор дүкендері тармағынан жаңы жылдық акция. Мықты Vivo смартфонын таңдап, кепілденген жаңы жылдық белекке е болыңыз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчин, смартфон, тағы башқа көп деген бұйымдарды береміз. Ең соңын жана ең башқысы уағында. Жаңы жылға қарата салту түрді белек үшін Остор дүкендеріне. Thank you.
Sınava çıkmasın. Seksençilik Gavran Salma Kadyonu Şimpiyonu Cönüşüm Hasan Eres Kadoğuz.